You know say nyash get many shape. Okay. So e get many. You know be say I fit describe all of them. You understand? But the first one, the first shape now wey be say nyash get be say that one na medium. E get medium, e get large, e get extra large. Okay. So e get wetin dem dey call am? Wetin na XXX, extra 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 large. All those one wey be say their lap, eh? Na meat o. Meat, na meat full am. You dey like all those XXL now. That medium one so. Na be better nyash. Wey be say you go see dey okay. If you dey knack am, e go dey do mele mele mele. So na so e just be. So if you wan marry now, na that big nyash now you go just dey look up to now. You no fit marry a girl wey no get that big nyash. If you no get, if I see girl wey be say e no get nyash, I no fit date am, I no fit marry am now. I need to chop, I need to dey chop better food now. Na. So na so e just be o. Those character of a thing now, you no dey check on all those ones. For that character of a thing, if I see the girl get character, e get, you know say I dey observe girls as dem dey. If you get, no be say that na by carrying nyash. You understand? If I check and say e get nyash, e get good character. Ah, well, I go go now. I go go for it. Yeah. But so, people say girls wey get that big nyash say they dey hardly dey faithful. How you wan take cope now? Na true abi na lie? Well, for that one, no be lie o, no be lie. You know say wetin make me talk say no be lie be say, you know say some dey do like say they no get sense at all, or they no be your mate, they no be your class, all those kind thing. So they dey carry themselves, they go up. All those one na dey form. But e get one wey be say they no dey form. You know say e get two type of girls wey be say they no dey form. There's all of them, they still carry the same thing. So all those classy one wey be say they carry nyash, all those classy one wey be say they chop man money. You know say e get some wey dey chop man money now. So if you chop your money, na your money na you take love, you no love it for your heart. While the other one now, na the one wey be say you get good heart. E no need your money. Na she go dey even dey want make e even give you sef. But if you wan marry now, where you go for marry now? If I wan, ah, na my country now. Why I fit marry for Italy here? I no marry for Italy here now. Na so e be now. You know say one thing be say, girls wey dey here wey be say forget about big nyash or slim nyash, all those kind. Girls wey dey about this Europe, e get how they take dey.